Panggondotan tano ko kiyalami tano ron. Wa sayarji'u ghariba. Ino na aya masikaoros sa ginawa na pmbalingan bo kon so agama sa lagid o di kalalayaman. Pmbalingan so agama sa lagid o pman o mananangga. Antonaa i sabap? Na inisompat on o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Fatuba lil ghuraba alladhina yuslihuna ma afsadan nas." Miyagontong, a tig o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, so manga taw a siran so inompiyaan iran so bininasa o manga taw. Antonaa giyangkaya inompiyaan a bininasa o manga taw? Min ba'di, ko oriyan akn, a tig iyan, min sunnati, a pd ko sunnat akn. Samanoto na adn a manga taw a manga Muslim a binasaan iran so sunnat, manga sunnat o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pprngn iran so manga sunnat o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. So kaonoti ko sunnah o Rasul sallam, so sunnah na so kinggolalan on na mbalasan ka on o Allah. Na so di ngka on kanggolawlaa na kna ba ka on siksaa o Allah. O pnggolawlaa ka so sunnah, mbalasan ka on. O di ngka pnggolawlaa, kna ba ka on siksaa. Ogaid na o ikagowad ka na di ka pagomatan o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Laisa minna man raghiba an sunnati falaysa minni. Sa tig o Rasul sallam, sa taw a ikagowad iyan so sunnat akn na di akn pagomatan. Ogaid na o di ngka pnggalbka so sunnat iyan na aya pananggila iyan ka na o ba ngka ikagowad. Ay pn a riba ngka parnga. Ay pn a riba ngka kokoma sa bid'ah, ay pn a kanaraka. La ilaha illallah. So kakunot na sunnatul muakkadah, mikaito bo na mapipaliyogat. Mapnd ko manga sunnah. So aya maana kakunot. Ogaid na o kunot ka na korek so sambayang ka. O di ka kunot na korek so sambayang ka. Aya masikaoros sa ginawa na adn a manga taw a kna, di niyan pnggalbkn so kakunot, na kiyokom iyan sa bid'ah, ay pkanaraka o komonot ka na taw ka sii ko naraka jahannam. Sobra pn sa inikagowad iyan so sunnat o Rasul sallam, na giyanan i miyagontong so manga taw a oyagn iyan so sunnat akn ko oriyan o kiyaantiron o manga taw. Pitharo iyan na, "Ya Bilal, i'lam ya Bilal, sabota ngka hay Bilal." "Wa ma a'lam ya Rasulullah, antonaa i sabotn akn ya Rasulullah?" Taman sa miyakatlo niyan matharo. Annahum, qala, pitharo sallam, "Annahu man ahya sunnatan min sunnati qad umitat ba'di fa inna lahu minal ajr." Mataan aya, ya Bilal, ka sa taw, tig iyan, a oyagn iyan so sunnat a pd ko sunnat akn a sabnar a piyarng ko oriyan akn, na mataan aya a adn a balas iyan on so taw a pagoyag on. Sii ko ikatlo a hadith na pitharo o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Wa man ahya sunnati faqad ahabbani." Sa taw a oyagn iyan so sunnat akn na sabnar a kiyababayaan ako niyan, a tig o Rasulullah. "Wa man ahabbani kana ma'iya fil jannah." Sa taw a, aya maana na kababayaan ako niyan na pd akn, a tig o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ko sorga. Sa taw a kababayaan iyan so manga sunnat o Rasul sallam, na pd o Rasulullah, inipromise iyan a pd iyan sii ko sorga. Giyoto i aya maana na khabtowan ka mambo sa ahlus sunnah. Sabap sa pamilya ka o sunnah, gagalbkn ka so sunnat o Rasulullah. Aya masikaoros sa ginawa imanto na adn a manga taw a pnggiraw ahlus sunnah ko. Ogaid na mataan a kna ba ahlus sunnah ka anti-sunnah wal jamaah. Pmbinasaan iyan so manga sunnat o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Taman sa aya maana na ba kami dn aya maana pmonoa. Ba kami dn sold a kititimbang ka pmono kami na sabap sa di mi dn nggalbkn so sunnat o Rasulullah. La ilaha illallah. Manga pagari ko Islam, sktano na aya na antap tano na giyangkoto a kapakasold sii ko sorga. Ilay niyo man, pd pn sa sunnah o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na giyangkaya aya maana na katorban. Aya pmbtowan sa torban na giyangkaya adn a lagid iyan a tatagoan sa totob sa didalm, na giyanan i pmbtowan sa torban, imama. Khapakay pn aya maana kalansowa, totob bo. Na katawan iyo kala i arga. O sambayang kano da totob iyo, da torban iyo na korek, manga bangsa ko. Korek. Korek so sambayang iyo. Ogaid na aya mbida niyan, manga pagari ko Islam. Oway, a pitharo o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a tig iyan a, "Inna salata bi imamatin ta'dilu 25 salah bi ghairi imamah." Mataan a tig iyan ka so aya maana satiman, so aya maana na satiman a sambayang a adn a totob iyan odi na torban iyan, na lagid a tig iyan sa balas o 25 a sambayang a da a ba niyan totob odi na da a ba niyan torban. Wa jum'atun bi imamatin ta'dilu sab'ina jum'ah bi ghairi imamah. Na so mambo a tig iyan so sambayang a Diyamaat a adn a totob iyan, odi na torban iyan, na lagid sa balas o 70 a Diyamaat a da a ba niyan totob, da a ba niyan torban. Kna ba di korek so sambayang ka Diyamaat a da a totob ka ogaid na 70 a balas a mbida niyan lagid so totob, odi na totorban. Sonat anan. Antonaa i kabaya tano? Kapakasorga. Pd tano o Rasulullah ko sorga, opama ko oyagen tano so manga sonat iyan. Antonaa bs i pzambayang tano? Arap-arap ko sorga. Ay, na ola ko kala ko kala pangangka sa manok angka matanto lako. Tabolog bo ka pzambayang ka na pakapamagota angka di so maito mala, ka angka makakowa sa mala a balas. So manga pagari Islam. Na ino kon, opama ko ikaya ka so totob ka, torban ka, na makaliwat ka sa sambayang na oto, oto ka. Oway, aya importante na miyanggalbk ka giyangkoto a aya maana arap-arap sa giyangkoto a sunnah. Antonaa i pd a hikmah sa giyangkoto a aya maana sunnah? Aya maana katorban. Aya pitharo o Rasulullah sallam, "Ta'ammamu, i'tammu tazdadu hilma." Pagimama kano, torban kano, odi na totob kano, ka iphagoman a kaintad. Ino oto iphagoman a kaintad? Ba na miyasima ka pzong sa diskoan a totob. Ba na miyasima ka di mbtad sa diskoan a totob. Anda i kapmbtad sa diskoan na pagoyotn so totob, ipkaya. Anda i kasodi sa diskoan na pagoyotn so totob, ino oto katawan iyan a kabinasa niyan so tanda o Islam. Na igira totob, na di totob a. Kay makaiintad so taw. Oway, kay katawan ka giyangkai so solotn ka. So manga pagari Islam, matag a sunnah. Pd sa sunnah a minitalingoma manga sharif. Na giyangkoto a aya maana na kapphakatanoga sii ko bismillah. Igira matano bo so batiya. Na giyanan manga pagari akn na sunnah anan. Sii ko madhab tano a Shafi'i, o mambo pkatanoga ngka. Oway, so bismillah na korek. Ko matano bo so batiya, o di ngka pkatanoga, korek. Aya di korek na o ba ngka on katinga so bismillah. Kay mataan a so bismillah na wajib a pd anan ko aya maana na Fatiha. Ilay niyo so Qur'an iyo. Oway, kapito timan i ayatan, na aya paganay a ayatan iyan na giyangkoto a Bismillahirrahmanirrahim. Giyanan so katharo o Allah sii sa Qur'an. "Walaqad ataynaka sab'an minal mathani." Sabnar a tig o Allah a inibgay akn kay Muhammad so pito timan i ayatan a di kakasokasoin. Anda di kakasokasoa? Sii ko sambayang. Tig o manga sahaba, giyanan so Fatiha. Sabap sa inaloy o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a minggolalan ko Abu Hurairah sa giyangkai a kitab Ad-Daraqutni, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Idha qara'tumul hamdalillah," igira biyatiya so alhamdulillah, "faqra'u bismillahirrahmanirrahim," na batiya niyo so bismillahirrahmanirrahim. "Innaha ummul kitab, ummul Qur'an." Kay mataan a onayan o Qur'an, wa ummul kitab, na onayan pn o kitab. Wa sab'ul mathani, na go pito timan i ayatan. Wa bismillahirrahmanirrahim ahadu ayatiha. Na so bismillahirrahmanirrahim na satiman anan a ayatan o Fatiha. Na miyagimam so pagimam tabiya ko sii ko bilang a taw a imam. Allahu Akbar. Alhamdulillah Rabbil Alamin, Arrahman, la ilaha illallah. Ay na kiyapakado, Allahu Akbar, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Arrahmanir Rahim. Miyadakdak lang miyadao. Miyadao so sunnat a a'udhu billah, miyadao so sunnat a du'a ul iftitah, iningges pn so aya maana na wajib a, aya maana na bismillah. Apiya di niyan biyatiya giyangkai a dowa timan a sunnah. Ogaid na o ba niyan pilakn a giyangkai a bismillah. La salata liman lam yaqra bi Fatihatil kitab. Da a sambayang o taw a di niyan mabatiya so Fatiha sii ko sambayang iyan. Oway, sii ko kitab a komplito. Oway. Ino man di pakapas so kadaklan a manga amal tano, sabap sa so sambayang na failure. Oway. So manga pagari Islam. Kna ba di khapakay a pakasoln? Na aya kaon a giyangkoto a pakapapayagn a di so pakasosoln na so pakasosoln. Na aya maana na khapakay a pphawala a giyangkoto a manga taw sabap ko di iran manaba giyangkoto a bismillah. Ogaid na pakarayag man ka na miyada so kapphawala. Ka miyatangkd ko manga taw a adn a bismillah. Aya kiyaaloya tano sii na kay adn a manga taw a sabaad a tig iyan a di niyan pd ko Qur'an a giya bismillah. Di tig iyan pd ko Fatiha so bismillah. Oway. So manga pagari Islam, giyanan i pd a minitalingoma so manga sharif. Ikatlo a minitalingoma so manga sharif. Kapit a dopa ta imam. Na sunnat so kandoa a kiporoon ko mbala a lima ko oriyan o sambayang a paliyogat. Sunnat. Manga pagari Islam. Pakay molngi niyo, giyangkai a di ini kapamagosay sa giyangkai a sunnah na o nggalbk kaniyo na balasan kano o Allah. Na o tagak kaniyo na kna ba kano ron siksa. Aya bo a kapphagaliya tano sii na kaya adn a manga taw a kiyokom iran sa ondowa ka ipoporo ka so lima. Ko oriyan o sambayang na bid'ah a taw ka sii ko naraka jahannam. Na di tano anan ipangonot. Sunnah o Rasulullah na kiyokom iyan sa ipowak ka naraka. Na lagid bo inikagod ka so sunnah o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Oway. Miyaaloy sa giyangkai a kitab o Shafi'iyah a giyangkanan a aya maana na kandowa ko oriyan o sambayang a pd anan ko manga sunnah o aya maana sambayang ko oriyan o kapakasalam. As-sunnanu allati ba'da as-salah. Sunnat ko aya maana na oriyan o aya maana na sambayang. Sunnat ko oriyan o sambayang. Yustahabbu dhikru wa du'a. Sunnat so kaperakala nago so kandoa ba'da as-salah ko oriyan o sambayang. Golalan ko hadis a katharo o Abi Umamah radiyallahu anhu, qal, qila ya Rasulullah, miyatharo, ya Rasulullah, ayyu du'a'i asma', antonaa i doa a tatarimaan o Allah? Qala, na pitharo iyan, jawfal laylil akhiru, so kandoa ko aya maana tnatnaw a kagagawii, wa dubura salawatil maktubat, nago so kandoa ko oriyan o sambayang a manga paliyogat. Na giyanan a tatarimaan. Aya maana na, giyanan i the best a tatarimaan. Wa yustahabbu raf'ul yadayni fid du'a. Sunnat so kiporon ko mbala a lima sii ko aya maana di kandoa. Antonaa i dalil? Miyaaloy sa giyangkai a kitab As-Sunan, Sunan Ibnu Majah. So Imam Ibnu Majah, kilkan sa giyangkai a kitab na aya kiyaopat iyan taman imanto na miyaka-1169 ragon. Na roo matatago a giyangkanan a miyakandoa. Antonaa i pitharo o Rasul sallam, "Inna rabbakum hayyun karim, yastahi min abdihi an yarfa'a ilayhi yadayhi, fayaruddahuma sifran aw qala khaibatayn." Mataan a so Kadnan a tig iyan na oyagoyag, makalimoon, ikiyaya so oripn iyan a itatap iyan so mbala a lima niyan, a ba niyan pakandoda so mbala a lima niyan, a ba di ontonga, odi na miyatharo a ba di ba masiro. Oway, magatos a dalil iyan a tig o Imam As-Suyuti. So pman so kisapono sa paras ko kandoa sunnah. Bola pitharo o Umar radiyallahu anhu. Tig iyan a kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aya btad o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, idha madda yadayhi fid du'a. Igira iniporon iyan a lima niyan ko di niyan kandoa, lam yahuttahuma. Na di niyan dn pakandoda so mbala a lima niyan. Hatta yamsaha bihima wajhahu. Taman sa di niyan misapo so mbala a lima niyan ko paras. Apiya di ka mindoa na korek so sambayang ka. Aya poon o sambayang na takbiratul ihram. Aya kaposan o sambayang na kapakasalam. Na o di ka pndoa, ka di ka mababaya sa sunnat, na makasalam ka na tpak ka dn sa liyo. Ka korek dn so sambayang ka. Ogaid na mbida sa balas ago si mindoa a miyamangni, nago miperakala. Oway, sa lagid anan o dowa kataw a mipd iyan. So sakataw, dowa kataw a mipd iyan. Na so isa on na miyamangni ko dato na miyakakowa. Na so isa on na da pamangni ko dato na da makakowa. Na so oriyan o kapakabaling iyan na so miyamangni ko dato, miyamangilaylay siran sa pad iyan a dowa. Na aya mbidaan iran na so miyamangni ko dato na miyakakowa na mbawa sa pipi. Na so gibo kiyapamangilaylay niyan na mbaling mambo na miyalaylay mambo pad iyan. Ogaid na aya mbidaan iyan na da pamangni ko dato na da makakowa, na makaoma na mbawa sa gingin. Si miyamangni ago si da pamangni na mbida. Ogaid na palaya korek so sambayang iran. So miyamangni na miyakakowa sa balas. So da pamangni da makakowa sa balas. Da di ngka totoli ka si taw a mababaya sa balas, a mababaya mamangni. Ka an ka di mararamoding i taw a mababaya sa balas, sa taw a di mababaya, aya maana di mababaya, di makakowa kailangan. Oway. Na aya masikaw sa ginawa na kiyokom sa taw ko naraka so taw a iporay so lima niyan na kandoa ko oriyan o sambayang. Na giyanan, na kna ba na aya maana giyanan a kokoman a bid'ah a ipakataw ko naraka, ko kandoa kiporon ko lima, miyakaliwanan ko kokoman o agama. Sunnat o Rasulullah na piyangni iran. Oway, na giya sktano na kapangoyag sa sunnah ko manga taw a pphangn ka miyagoto so manga taw a tig o Rasul sallam a pphangn so sunnah a piyarng o manga taw. Manga pagari Islam. Pd pn sa minitalingoma so manga sharif na giyangkoto a kapapakay a giyangkoto a di kandalimakan a kapphakakana sii ko aya maana tomitibaw. Na giyanan na marayag anan sii ko aya maana manga kitab. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Lahun ni'matu wa lahul fadlu wa lahul thana'ul hasan. Salawatullahil barrir rahim wal malaikatil muqarrabin ala sayyidina wa habibina wa maulana Muhammad. ashrafil khalq wal mursalin, wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin, amma ba'du, ikhwatal iman. Manga pagari ko Islam, giyangkanan a aya maana na di kapakakndori sii ko miyatay na minitalingoma siran o manga sharif. A giyanan na marayag sii ko manga hadith. Oway, a sakataw a mama miyakaoma ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Rasulullah, ya Rasulullah, matat ummi, miyatay si ina, ayanfa'uha in tasaddaqtu anha, ino a tig iyan pakanggay a gona ki ina a pakakndori akn si ina? Qala na'am, tig iyan a oway, pakanggay a gona. Taman sa giyanan a pito gawii na pitharo o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a tiyobaan, somariyan so manga taw ko manga kobor iran ko sold o pito gawii. Na giyoto i kiyatharo on o aya maana sahabi Tawus sa giyangkai a kitab o Imam Suyuti Ash-Shafi'i. A so Imam Suyuti a author sa giyangkai a kitab na aya kiyawapat iyan taman imanto na miyaka-531 ragon. Ikadowa niyan ka volume a giyangkai a aya maana na katatagoan on a pitharo o Imam Suyuti, a pitharo a tig iyan o Imam Ahmad bin Hanbal a ikapat ko pat a imam, a pitharo o sahabi Tawus. So Tawus na miyatharo a pd ko manga tabi'in, miyatharo pman a kna ba matag tabi'in ka sahabi. Antonaa i pitharo o Tawus? Qala Tawus, "Innal mauta yuftanuna fi quburihim sab'an, fakanu yustahabbuna an yut'amu anhum tilkal ayyam." Mataan a tig iyan a so miyatay na somariyan siran ko manga kobor iran ko sold o pito gawii. Giyoto a tig iyan i sabap a sunnat so di on di kapakakndori sa pangnngkn ko sold o pito gawii. Kagiya na olaola o manga sahabat o Imam Suyuti a kinowa kpit o manga oya makapopasold sii ko manga sahaba. Na imanto manga pagari akn, na adn a manga taw a bago i agama a kiyokom iyan sa okonokoman karon a lagid ka okom iyan sa adep. So Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nago so manga sahaba na somiyo sa giyangkoto a pkhoboran. Na kaimikobor a giyangkoto a ipkhobor a mama na miyakaoma so babay a karoma a giyangkoto a miyawafat a maawid sa karni a kambing. Na piyaganan iyan so Rasulullah ago so manga sahaba, fa akaluhu, na kiyan iran. Na opama ko haram so kakan, na tig iran ko na. Manga pagari ko Islam, di tano mbabago sa agama. Sa dn sa kinitadi na miyalangag tano ko manga loks tano a manga ulama sa kinokitang ko agama a giyoto dn. Ka so agama na kna ba liti, kna ba pkaliti so agama. Giya bo a kiyapatonayan tano. Piyakiilay tano so tindg o manga loks tano a manga sharif. Piyakiilay tano so rk o manga loks tano a andang a aya maana na agama. Ka so agama na kna ba, aya maana na kna ba pkhabago so agama. Oway. Pagoyang tano so manga sunnah ka di mato a manga taw a pprngn so sunnah. So manga pagari ko Islam, taman ko kapigo ko pgangn a sunnah. Na imanto na adn pn a mitharo sa o pigo ka ko pgangn na taw ka ko naraka. So manga pagari ko Islam, pangnin tano sii ko Allah subhanahu wa ta'ala, aya maana na adn a miyakowa tano ron a ilmo sa giyangkai a maana piyamagosay tano, giya minitalingoma saya a kpit na kpit tayo manga sharif, a kpit a Shafi'i, a giya imam bo i kpit o Imam Abul Hasan Al-Ash'ari a pmboringan sa giyangkai a social media. So Imam Abul Hasan Al-Ash'ari na giyanan manga pagari akn na skaniyan na apo o Abu Musa Al-Ash'ari As-Sahabi. So Abu Musa Al-Ash'ari As-Sahabi na mbawataan o Kahtan. So Kahtan na mbawataan o Adnan. So Adnan na mbawataan o Nabiullah Ismail. A so Nabiullah Ismail na wata o Nabiullah Ibrahim alayhis salatu wassalam. A so Nabiullah Ibrahim na wata o Azar. A so Azar na wata o Arfakhshad. So Arfakhshad na mbawataan o Sam. So Sam na wata o Nuh alayhis salatu wassalam. A ama iyan a dato so Nabiullah Idris. A so Nabiullah Idris na ama iyan a dato so Nabiullah Sis. So Nabiullah Sis na wata o Adam alayhis salatu wassalam. A makapopoon so Adam sa giyangkai a didalm a lopa. Ka ino bitowan sa Adam, a kinowa sa giyangkai a adimil ard, didalm a lopa. Oway. Mapiya bangsa. Na so Imam Abul Hasan Al-Ash'ari, na aya popogonotan iyan ko pat a imam na so Imam Shafi'i. Giyoto i kiyapakaplagid tano sa kpit ago so Ash'ari. Ka isa-isa a popogonotan tano ka Shafi'i. Na giya i napapakay niyan palaya a giyangkai a maana piyangaling tano. Oway, giyanan i andang a kpit. So Imam Abul Hasan Al-Ash'ari na mimbowat ko oriyan o pat a imam. Aya kiyawapat iyan taman imanto na miyaka-1000 ragon ago miyaka-118 ragon. A pd skaniyan ko manga salafus salih. Giyanan i pitharo o manga imam, "Idha utliqa ahlus sunnati wal jama'ah, fal muradu bihim al-asha'irah wal maturidiyyah." Igira pkhaaloy so ingaran a ahlus sunnah wal jama'ah, na aya pipikirn on na siran so manga Ash'ari, go so manga Maturidi. Kay so Ash'ari ago so Maturidi na aya pogonotan o Maturidi na so Imam Abu Hanifa. Aya pogonotan o Ash'ari na so Imam Shafi'i. Na sadn sa kpit o pat a imam na kpit a giyangkai a dowa kataw a aya maana manga imam. Oway, na giyanan na da a ba iran aya maana mbidabidaan ko aya maana na ba pn kapangintohan. Lagid oto madn o agama, aya kapangintohan iran na so Allah na di tano ipnonggiraw so Allah. Di tano ptharoon so Allah i ba adn a manga anggawta iyan, ba adn a darpa o Allah subhanahu wa ta'ala, da a matao ko Allah subhanahu wa ta'ala. Na aya tindg o manga Ahlus Sunnah wal Jamaah na so Allah na angiyas ko manga anggawta. Ino oto? Kay so katindgi ngka on sa so Allah na adn a manga anggawta iyan na inaodoan ka dn. Miyasogat ka giyangkaya katharo o Ali radiyallahu anhu. Asaya tano pn a pagposa giyangkaya wasiyat tano. Antonaa i katharo o Ali, sahabi Ali radiyallahu anhu, a piyakiikhtiyaran iyan? Matatago sa giyangkaya kitab a Nazmul Muhtadi wa Rajmul Mu'tadi. Aya author sa giyangkaya kitab na apo o Rasulullah. Aya kiyawapat iyan taman imanto miyaka-718 ragon. Antonaa giyangkaya katharo a matatago sa aya katharo o sahabi Ali radiyallahu anhu? So sahabi Ali radiyallahu anhu na tmbis anan o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. A giyanan so aya maana, tngd iyan minsan ogaid na miyakamonggo ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Oway, miyakamonggo. Apiya pn so pagari niyan a so Ja'far na miyakamonggo pn ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Antonaa i pitharo iyan? Pitharo o Ali radiyallahu anhu, "Sayarji'u qawmun min hadhihil ummah." Sigurado na tig iyan a pakaoma a pagtaw sa giyangkaya ummah, "inda iqtirabis sa'ah," ko magaan a kapakarani o bangkit. Kuffara, a pangakakapir so manga Muslim. Qala, "Ya Amiral Mu'minin." Skaniyan i kapapantagan a Amirul Mu'minin. Pitharo o sahabi a tig iyan a, "Ya Amiral Mu'minin, kufrun bimadha?" Pangakakapir siran, antonaa i sabap? Abal ihdas am bil inkar? Ba ko kapmbabago antaa ka kapagongkir? Tig iyan a bal bil inkar. Kna, kapagongkir siran. Yunkiruna khaliqahum. Pagongkir iran so miyadn kiran. Aya okit a kapagongkir iran ko miyadn kiran. Fayasifunahu bil jismi wal a'dha. Na ipropa iran so Allah, miyadn kiran, sa adn a lawas iyan nago adn a manga anggawta iyan, manga sosoran iyan. Giyanan na aya maana na pananggilaan tano na manga pagari o Islam. Oway, ka ima giyanan i piyakiikhtiyaran o Ali. Oway, aya tindg tano sii ko Allah na kna ba lagid o manosiya a makakakailangan sa manga anggawta. So Allah na pkailay a kna ba kailangan sa mata. So Allah na pkailay, pkaneg a kna ba kailangan sa tangila. So Allah na di makatero a kna ba kailangan sa ngari. Ino oto? So sabaad na tig iyan a ba adn a pkailay a da a mata niyan, oway, ka so Allah. Ka ba skaniyan ba katohan. So Allah na tohan. Ati miyakailay so wator a miyakaoma so Rasulullah sa giyangkoto a wator na miyailay o wator so Rasulullah a da a mata o wator na aya gii da kakomiyadn sa giyangkoto a wator. So Allah na di tano aya maana na tagoan sa anggawta. Di tano ptharoon i ba adn a manga lima o Allah. Kay so anggawta na kailangan sa niyawa. Ka di pkhamoya so anggawta o ba adn a niyawa niyan. Na so niyawa na kailangan sa kapatay. Na opama ko so Allah na adn a niyawa niyan na pkhasagad sa kapatay. Kullu nafsin dha'iqatul maut. So langowan o kiyamasokan sa niyawa na pkhatam sa kapatay. So Allah na oyagoyag a da i ptay niyan, kay kna ba kailangan sa niyawa. So langon o adn a niyawa niyan na ptay, na aya di ptay na so da a niyawa niyan. Oyagoyag so Allah a di kailangan sa niyawa. Oyagoyag so Allah a da i ptay niyan. So manosiya na oyagoyag a da i ptay niyan kay adn a niyawa niyan, kay adn a anggawta iyan. Aya pn a tindg o manga sahaba na so Allah subhanahu wa ta'ala na da a khatoroan on i ba anda matatago ba taw di pananotoron. La ilaha illallah. Giyanan so wasiyat o manga loks tano a manga salaf, manga loks tano a manga ulama, sa di aya pphagosay na lagid nga lagid ai. Ka piyakaloilowis na aya bo a kiyatharoa tano roo manga pagari akn. Na aya maana ogop ko madakl a taw. Ka imanto, adi imanto a manga taw, aya kataw niyan ko tohan iyan na malalawas, malilima, mamata. Kna ba giyanan so Allah subhanahu wa ta'ala. Ka o giyanan i kapikiran ka so Allah na adn a manga anggawta iyan na miyakasimba ka sa barahala, kna ba so Allah i pkhasimba ngka. A so Allah na da a matao ko Allah. Laysa kamithlihi shay. Di kisaginda so Allah sa aya maana maitk bo a shay. Balasan kano o Allah sa aya maana madakl a mapiya. Salawatan tano so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ka sa taw a salawatan so Rasul sallam sa makaisa, na pakisalawatan o Allah sa maka-10 na o maka-10 na maka-100, na sa taw a salawatan so Rasul sallam sa maka-100, na miyakaangis ko kamomonapiki, go sii ko naraka jahannam, aya maana na pakasold o Allah subhanahu wa ta'ala sii ko sorga. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad, kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Amin ya rabbal alamin. Ya Hayyu ya Qayyum, la ilaha illa anta ya arhamar rahimin. Ya Hayyu ya Qayyum, la ilaha illa anta ya akramal akramin. Allahumma inna nas'aluka imanan kamila wa yaqinan sadiqa wa amalan mutaqabbala wa tawbatan sadiqatan qabla al-maut, wa rahatan 'inda al-maut, wa maghfiratan wa rahmatan ba'da al-maut, ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka imanan kamila wa yaqinan sadiqa wa amalan mutaqabbala wa tawbatan qabla al-maut, ya arhamar rahimin. Allahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu anna, ya arhamar rahimin. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah, wa arinal batila batilan warzuqna ijtinabah, ya arhamar rahimin. Allahumma ighfir lana dhunubana wa liwalidayna warhamhuma kama rabbayana saghiran, ya arhamar rahimin. Wa li jami'il mu'minina wal mu'minat, wal muslimina wal muslimat, al ahya'i minhum wal amwat. Wa tabi' bainana wa bainahum bil khairat, ya arhamar rahimin. Allahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu anna, ya arhamar rahimin. Allahumma aslih lana dinana allati huwa ismatu amrina, wa aslih lana dunyana allati fiha ma'ashuna, wa aslih lana akhiratana allati fiha ma'aduna, ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adhaban nar, wa qina adhabal qabr, wa qina adhabal fitnah, wa qina adhabal faqr, wa qina adhaba sakaratal maut, ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyi Muhammadin sallallahu alaihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Aqimus salah.